Gojen Budore ju ju, Bhogoban Buddho nang loinei ami Debasora mokke lot dilung. Ekko sroddhaban upasok amare 3 maj borsobas ami pindo soron guri, se pindo soron guribatte tara idu pangocche. Sroddha gurinei ami ei Debasora Boronti adamot ekko upasok goro ami pujoniyo bhikkhu songho pindo dan loi lai dole dale gurinei hub sroddha guri pindo dan dilak. Pindo dan dinei tarayo mono aja, mono aoj tara purei loyon. Se goro girisso amare osto poriskar dan, songho dan, Buddho murti dan, se loge goro do ei je nana bojong bojong sobon dege tara hodo somoi, senotte ami se girisso jene poribaro suk santi, dussopno, du ontorai no thei para ami bor bor Songho Sutro abriti pat guri dilung. Se logeyo te je jaganot boi saj baj guri hedo, se jaganodo ekka somossa age, nana sobon dege. Ami se jaganot jeinei je bhikkhu songho milinei aro adamottoyo bohut manuj egottor oye punyo guribatte. Ar se upasokore ham gurinei sombol dinei punyo lobatte ami se jaganot jeinei je pujoniyo bhikkhu songho moha bobojoniyo kormo bakko, se loge ontorai mukto kormo bakko pat guri di siyot je jaganot somossa age, jene te suge santiye gome dale hono somossa nei gurinei, hono hissu no oye gurinei jene bosobas guri saj baj guri hei pari para. Ami bhikkhu songho jeinei je siyot mongol kamona, Songho Sutro, kormo bakko pat guri di, jene te ei punyo loi sara jinghanibo suge santiye hei jei pari para ami bhikkhu songhottun mongol kamona guri di, jene ei punyogan loi teyo suge santiye thok. Bhikkhu songhottun ei kamona, ei ashirbad thelo. Ar jara jara ei video bo so, bekkunor sidu moitri ashirbad dinei ei video bo iye thum.